Ҫирӗммӗш хут иртнӗ Чӗнтӗрлӗ чарша фестивалӗн ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Сцена ӳнерӗн конкурсне йӑлана кӗнӗ йӗркепе пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшакансене Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче тараватлӑ кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра профессиллӗ ултӑ учреждени. Вӗсенче ултҫӗр ытла ҫын тӑрӑшать. Уява театр ӳнерӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ каларӑшсенчен пуҫларӗҫ. Пухӑннисене малтанах культура министрӗ Константин Яковлев тата театрта ӗҫлекенсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Медведев саламларӗҫ. Республикӑра культура учрежденисен, вӑл шутра театрсен аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗҫ. Театр пурнӑҫӗ, артист ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл тӗлӗнмелле йывӑр професси. Йывӑр професси пулсассӑн та вӑл тӗлӗнмелле телейлӗ професси. Мӗншӗн тесен артист пулма чи вӗтӗ шӑтӑклӑ ала витӗр силлесе кӑлараҫҫӗ конкурса килекенсене. Сцена ҫине вара тухма тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ чи-чи пултаруллисем, чи-чи талантлисем. Йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах мӗн те пулин кӑсӑклипе илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче те сцена ҫине Ҫамрӑксен театрӗн платникӗ тухрӗ. Вӑл хӑйӗн рольне пӗр-пӗр артистран кая мар выляса тыткӑнларӗ. Каҫра СССР халӑх артистне Вера Кузьминана тивӗҫлипех чысларӗҫ. Культура министрӗ сумлӑ сцена ӑстине саламлама зала анчӗ. Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра тӳресем кашни театрӑн икӗ спектакльне хакланӑ. Пӗри аслисем валли, тепри ача-пӑча валли лартнӑ постановка. Яланхи пекех ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Иккӗмӗш планри чи лайӑх артист ята кӑҫал Чӑваш халӑх артисчӗ Вячеслав Александров ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш академи драма театрӗнче лартнӑ «Анисса» спектакльти Садай рольне калӑпланӑшӑн. Тӗрӗссипе каласан, эп номинацинче ҫӗнтересси пирки пачах та шутламан. Ун пирки шухӑш та пырса кӗмен пуҫа. Ку хӑрушӑ рольшӗн мӗн те пулин параҫҫӗ тесе те шутламан. Но йывӑрлӑх ӗнтӗ вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра тӗрлӗрен пулса пырать. Пӗр вӑхӑт лайӑхрах кайнӑ пек репетицисем, тепӗр вӑхӑтра йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Ну, ҫасене ӗнтӗ пӗтӗмпелех лартакан коллективпала ӗнтӗ, режиссерпала вӑл майлашӑнса пырать. Ку спектакльпе ӗҫленисен сцена ҫине тата тухма тиврӗ. Аниссана сӑнарланӑ Эмилия Назарова чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ номинацире ҫӗнтерчӗ. Ҫакӑ уншӑн пысӑк кӗтменлӗх пулнине пытармарӗ вӑл. Ролӗ ҫӑмӑл мар, йывӑр. Тутӑрне те ҫыхма пӗлмелле, ҫӑпатине те сырма пӗлмелле, саппунӗсем тытма вӑтан чӑваш хӗрӗ, вӑтанчӑк пулмалла теҫҫӗ. Пӗртте ун пек мар та. Вӑтанчӑклӑх, именчӗклӗх, ҫав хӑвӑн хӑвра шырани, ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрманни питӗ паха. Акӑ, награда уншӑн. Чи лайӑх арҫын ролӗшӗн оперӑпа балет театрӗнче лартнӑ «Аттила. Рождение легенды» постановкӑри тӗп партине ташланӑ Алексей Рюмина чысларӗҫ. Ҫак спектакле илемлетнӗ Андрей Галкин чи лайӑх композитор пулчӗ. Ҫулталӑк спектаклӗ ята та асӑннӑ произведениех тивӗҫрӗ. Ӑна лартаканӗ Данил Салимбаев чи лайӑх режиссер парнине илчӗ. Сценографи тата ача-пӑча спектаклӗ номинацисенче вара тӳресем кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.